Ar an líne anois tá Caoimhín Ó Seanainn, a bhfuil mar Oifigeach Turasóireachta ó Chultúrlann McAdam Ó Fiaich i mBéal Feirste. A Chaoimhín, fáilte go dtí an clár. Go raibh míle maith agat, a Chonan, lúcháir orm bheith leat. Ok, a Chaoimhín, sé seo mo chéad agallamh le duine ón Chultúrlann i beagnach níos mó ná 10 mbliana. Níl fhios a'm an bhfuil aithne agat air ach rinne mé agallamh le fhear darb ainm Frank Mac Cionnaith in 2010. Tá Cultúrlann iontach agaibh i mBéal Feirste. Sula labhraíonn muid faoin cheiliúradh mór atá agaibh i mbliana áfach, agus sibh 30 bliain ar an bhfód, ar mhiste leat a rá liom ar dtús, a Chaoimhín, maidir leis an stair shaibhir a bhaineann leis an Chultúrlann? Ok, a Chonan, ceart go leor. Bhuel, tá Cultúrlann McAdam Ó Fiaich, mar a luaigh tú, táimid 30 bliain ar an bhfód. agus táimid lonnaithe ina sean-eaglais Preispitéireach atá suite ar Bhóthar na bhFál i mBéal Feirste. Tógadh an tsean-eaglais sa bhliain 1896 agus bhí sé go fóill in úsáid mar eaglais suas go dtí 1984. So, rud atá suntasach dar liomsa mar Ciallaíonn sin, ciallaíonn sé sin go raibh sé go fóill in úsáid le linn na blianta ba mheasa de na Trioblóidí i mBéal Feirste, go háirid in iarthar Bhéal Feirste agus go háirid, go háirithe anseo ar Bhóthar na bhFál. Sna blianta, sna seacht, gabh mo leithscéal, sna seachtóidí agus sna hochtóidí bhí, bhí borradh mór ar, ar fhás agus bhí fás ar leith ar an Ghaeloideachas i mBéal Feirste agus bhí go leor naíscoileanna agus bunscoileanna ins an cheantar seo agus go díreach mar dul chun cinn leanúnach a bheith i gceist tar éis bunscoil bhí meánscoil de dhíth agus thosaigh muid amach nuair a bhog Cultúrlann nuair a Bhog Cultúrlann McAdam Ó Fiaich isteach anseo san tsean-eaglais. Ba é seo a bunaíodh an chéad meánscoil Gaeilge anseo i mBéal Feirste, Meánscoil Feirste an t-ainm a bhí ar an áit agus thosaigh muid anseo le naonúr dalta agus de réir a chéile d'fhás an áit, d'fhás an scoil, d'fhás líon na ndaltaí go dtí an phointe nach raibh an áit seo mór go leor. So bhog siad suas go foirgneamh úr suas an bóthar agus anois tá níos mó ná 800 dalta ag freastal ar an scoil. Chomh maith leis sin tá go leor grúpaí Gaeilge ag feidhmiú anseo. Tá muidinne anseo, tá an siopa leabhar An Ceathrú Póilí thíos staighre. Tá bialann iontach againn fosta a bhfuil tóir air. Tá cúpla dánlann againne, tá compántas amharclannaíochta againne, cúpla compántas foilseacháin againne, an Fhaiche Mhór, agus tá líne, tá, gabh mo leithscéal, tá iris ar líne againn dar teideal Nós. So, sin cineál de stair measartha gasta faoin Chultúrlann. Ok, agus cé cé atá an Chultúrlann ainmnithe in ómós dóibh, dó? Tá sé, sé, tá an áit ainmnithe in ómós do bheirt Gaeilgeoirí, duine, duine, tá an t-ainm, sé an t-ainm atá ar an áit ná Cultúrlann McAdam Ó Fiaich. Agus tagann an t-ainm McAdam ó, fuair muid sin ó fear gnó a bhí ina chónaí anseo i mBéal Feirste agus ins an naoú aois déag. Robert Shipboy McAdam an t-ainm a bhí airsean ach bhí seisean iontach gnoitheach fosta i gcúrsaí Gaeilge. Chonaic sé, go speisialta tar éis an Ghorta Mhóir, chonaic sé go raibh an Ghaeilge ag imeacht go tiubh ó áiteanna fud fad na tíre agus rinne sé iarracht an oiread di a bhailiú sula fuair sí bás go hiomlán. So sin an sin an aidhm a bhí aigesean. Agus ansin an dara duine, sin an Cardinal Tomás Ó Fiaich ar ndóighe, a bhí, bhí, bhí seisean beo sa naoú haois agus Gaeilgeoir mór le rá a bhí ann agus scoláire Gaeilge mór le rá a bhí ann fosta. So sin an, sin an bheirt. Ok, luaigh tú na heagraíochtaí atá libh sa Chultúrlann ansin agus a bhí agaibh thar na mblianta. Tá an Chultúrlann i gcroílár na cathrach Gaeltachta i mBéal Feirste. Conas atá ag éirí leis an Chultúrlann ó thaobh na Gaeilge de, a shíleann tú, a Chaoimhín, agus tú mar Oifigeach Turasóireachta? Tá fhios agam go bhfuil Forbairt Feirste ag déanamh obair iontach timpeall Béal Feirste Thiar, nach bhfuil? Bhuel, tá, tá an ceart agat ansin agus tá, tá, tá muidinne mar, mar a dúirt tú i gcroílár na Ceathrún Gaeltachta, mar a tugtar air i mBéal Feirste agus tá Forbairt Feirste, Tá go leor gnóanna sa cheantar seo anois agus mar muidinne lárnach den obair sin. Tá Forbairt Feirste ann mar a luaigh tú. Tá áit úrnua, foirgneamh úrnua lonnaithe go díreach taobh linn, Áras na bhFál an t-ainm atá ar an áit sin agus sin áit a bhfuil Foras na Gaeilge lonnaithe. Ar a bharr sin, tá Iontaobhas na Gaelscolaíochta, tá siadsan lonnaithe ansin. Tá Comhairle na Gaelscolaíochta lonnaithe san áit sin. Conradh na Gaeilge fosta, tá siadsan istigh ins an áit sin. So, you know, tá, sin an rud, tá, idir scoileanna agus gnóanna, tá go leor, tá an hub seo, nó an Cheathrú Gaeltachta, tá sé ag fás agus tá sé flúirseach agus gnoitheach agus tá go leor daoine fostaithe ins na gnóanna éagsúla atá lonnaithe ins an cheantar seo. Mar a luaigh mé, tá Aisling Ghéar, sin an compántas amharclannaíochta atá againne anseo agus tá Aisling Óg do na páistí agus an Ceathrú Póilí, sin an siopa leabhar Gaeilge is mó i mBéal Feirste. Tá mé cinnte gur chuala tú iomrá air agus tá baint iontach mór leis an Cheathrú leis an Cheathrú Póilí leis an chomhlacht Coiscéim. agus bíonn seoltaí leabhar agus achan seort anseo i rith na bliana le grúpaí ó Choiscéim. Agus tá foirgneamh nua le cúpla bhliain anuas, dea-fhoirgneamh ag Raidió Fáilte, nach bhfuil? Ó sea, cinnte. Bhí, bhuel, bhí, bhí Raidió Fáilte lonnaithe anseo ag an tús agus, bhuel, bhí siad lonnaithe anseo i gceann de na hoifigí thuas staighre, but bhog siadsan go foirgneamh úrnua fosta thíos an bóthar agus you know tá achan uile uirlis agus agus áis acu thíos ins an áit úr agus tá Raidió Fáilte ag fás agus ag dul ó neart go neart fosta. Yeah, tá ag éirí go hiontach leo, tá fhios agam. Is ionad ealaíon ealaíon é an Chultúrlann freisin. Níl mé an-eolasach faoi chúrsaí ealaíon, a Chaoimhín, mar sin seans go mbeidh iontas ort faoin gceist seo, ach an bhfuil an Chultúrlann aitheanta go mór timpeall na tíre, oileán na hÉireann mar ionad ealaíon, mar like bhíos ag breathnú ar shuíomh gréasáin na Cultúrlainne i rith na seachtaine agus tá an chuma ar an scéal, ceapaimse, go bhfuil ag éirí go hiontach libh maidir le cúrsaí ealaíne de, an bhfuil? Bhuel, déarfainn go bhfuil an ceart agat. Tá, you know, tá baint againne, tá, bhuel, tá stiúrthóir ealaíne nó, nó bainisteoir ealaíne againne anseo agus bí, tá baint againn le, le, le dánlanna eile fud fad na tíre agus ó tháinig, ó thosaigh mise ag obair anseo is cuimhin liom ar a laghad 3 nó 4 taispeántas a bhí againn le healaíontóirí ó áiteacha éagsúla ó Chúil Aodha i gContae Chorcaí go Gaoth Dobhair agus Rann na Feirste i gContae Dhún na nGall agus you know bhí taispeántas acu anseo agus chuir muidinne taispeántais chuig dánlanna éagsúla fud fad na tíre. So sílim go bhfuil, sílim go bhfuil aitheantas fud fad na tíre ar an Chultúrlann agus ar an obair a dhéanaimid. Sin, ar a bharr sin tá na taispeántais, na taispeántais atá againne le déanaí ar líne fosta mar ó tharla tá a fhios agat féin ó mar gheall ar na srianta. Bhíos féin le bliain go leith anuas nó fuair mé dhá bhliain anois. But so bhí go leor ar líne agus bhí, sílim go raibh éileamh measartha mór ar sin fosta. An bhfuil mé ceart a rá go bhfuil an Chultúrlann atá agaibh, Cultúrlann McAdam Ó Fiaich, an ceann i nDoire, Cultúrlann Uí Chadhain agus Cultúrlann Aonach Mhacha in Ard Mhacha, an bhfuil sé, an bhfuil siad siúd na 3 cultúrlanna is mó i dTuaisceart Éireann, cultúrlanna Gaeilge? Sé, bhuel, is dócha go bhfuil go bhfuil an ceart agat arís ansin, a Dharren. Sin, ní hé go bhfuil go bhfuil muid gaolta ar bhealach ar bith lena chéile ach go bhfuil muid an triúr againn ag obair ar son na Gaeilge. But seachas sin, tá go leor áiteanna eile i mBéal Feirste a chuireann an Ghaeilge chun cinn nach nach bhfuil an t-ainm Cultúrlann orthu. Mar shampla, tá tá Cumann Chluain Ard, níl a fhios agam an bhfuil tú trácht riamh ar Chumann Chluain Ard. Tá Cumann Chluain Ard ann, tá Ionad Uíbh Eachach, sin áit eile ar Bhóthar na bhFál agus tá cúpla áit eile, tá Áras Mhic Lochlainn ar Bhóthar Aontroma, sin i dtuaisceart Bhéal Feirste, agus tá Glór na nGael ann agus grúpaí eile nach iad, you know. But tuigim an cheist, tá, bíonn baint againne le le Cultúrlann Dhoire go minic agus tagann siadsan chugainne agus téann muidinne chucu just le just le le comhairle a chur ar a chéile agus le you know fáil amach faoin obair atá ar siúl ins an dá áit. But tá, tá muid, ní raibh deis againn go fóill sin a dhéanamh le Cultúrlann Ard Mhacha but tá, tá rún againn sin a dhéanamh a luaithe agus is féidir. Ok, an féidir leat tuilleadh a hinsint dom faoin cheiliúradh atá agaibh i mbliana agus sibh 30 bliain ar an bhfód? Ok, well, go raibh maith agat. Tá, tá, tá. Tá's agat, dar ndóigh, go bhfuil sé dúshlánach go leor, tá cúrsaí dúshlánach go leor leis an phaindéim Covid. Ach, you know, bhí go leor beartaithe againn nach raibh muid ábalta, nach raibh muid ábalta a dhéanamh beo ar an, ar an, anseo san fhoirgneamh féin. But, you know, táimid, togra oidhreachta atá ar siúl againn le, mar a dúirt tú, le ceiliúradh a dhéanamh ar 30 bliain ar an bhfód agus ina measc na n-imeachtaí a bhí ar siúl againne bhí taispeántas grianghraf, sean ghrianghraf a glacadh leis an 30 bliain sin. Bhí, bhí muid ábalta dráma a chur ar an stáitse dar teideal Is Iomaí Rud a Tharla. agus sin ag amharc siar ar na blianta sin ó cuireadh tús leis an Chultúrlann anseo agus bhí ráchairt measartha mór air sin fosta ar líne. Táimid ag súil le sin a chur ar an stáitse go luath fosta. Bhí cúpla léacht againn, bhí léacht McAdam againn cúpla mí ó shin agus bhí aíonna speisialta anseo agus rinneadh taifeadadh dó agus cuireadh ar líne sin fosta. Aíonna speisialta a raibh an-eolas acu ar stair McAdam féin agus ar stair na Preispitéireach anseo i mBéal Feirste. Agus inniu go díreach beidh Léacht Uí Fhiaich ar siúl anseo againn le faoi shaol agus faoi shaol agus shaothar an Chairdinéil Tomás Ó Fiaich. Agus Sin ag tarlú inniu, an bhfuil? Gabh mo leithscéal? Tá sin ag tarlú inniu, an bhfuil? Inniu? Inniu? Sea, beidh sin ag tarlú inniu, tá an ceart agat. Rinne muid teagmháil fosta le hiarbhaill den sean-eaglais Preispitéirí a bhí a bhíodh ag freastal ar an eaglais seo agus rinne muid taifeadadh dá gcuid scéalta agus iad ag fás aníos ins an cheantar seo agus ag freastal ar imeachtaí ins an eaglais seo. So bhí sin suimiúil go leor agus rinne muid teagmháil le grúpa dar teideal The Presbyterian Church in Ireland Historical Society. So tá baint, tá muid i ndiaidh baint a chothú leo agus beidh muid ag tógáil air sin sna laethanta amach anseo. Agus bhí, ar a bharr sin, bhí comórtas speisialta filíochta againn agus ba é oidhreacht an téama a bhí leis sin agus bhí, bhí comórtas, bhí. Bhí an comórtas sin do dhaoine óga agus do dhaoine fásta agus bhí fáilte roimh dhánta i mBéarla agus i nGaeilge chomh maith. So, but tá go leor eile, beidh go leor eile ag tarlú amach anseo go dtí deireadh na bliana seo. So, you know, just coinnigh i dteagmháil agus tífidh tú agus coinnigh súil ar ar shuíomh gréasáin na Cultúrlainne fosta. Yeah, bhíos istigh sa Chultúrlann just uair amháin, b'fhéidir níos mó ná 10 bhliain ó shin, so ní raibh mé ann ón am ina raibh an athchóiriú déanta, you know. Ach tá Féile an Phobail ag tosnú an mhí seo, nach bhfuil? Ag tarlú an mhí seo, nach bhfuil? Tá, go díreach, sin, tá sé, thosaigh sé go díreach inné. Ok. So, an bhfuil sé sin ag tarlú sórt ar Zoom freisin nó cad é an scéal, nó? Féile an Phobail. Bhfuil sé sin? Féile an Phobail. Féile an Phobail, like, an bhfuil cead acu an féile a reachtáil go poiblí nó an gcaithfidh siad é a dhéanamh ar an idirlíon? Well, yeah. Tá, tá, tá chuid is mó ar an idirlíon anois. Beidh seisiún ceoil ar siúl anseo againne gach lá, ceol beo ins an bhialann. Ach, agus beidh. Beidh cúpla rud ag tarlú ins an amharclann fosta ach ní bheidh lucht féachana ábalta freastal ar na himeachtaí sin but déanfar na himeachtaí sin uilig a thaifeadadh agus beidh sin le feiceáil ar líne. Seachas sin, ní dóigh liom go bhfuil cead ach amháin do imeachtaí taobh amuigh faoin aer agus beidh imeachtaí ar siúl thuas i bPáirc na bhFál, Páirc na bhFál suas an bóthar mar shampla beidh beidh comórtas dornálaíochta ann le Michael Conlon, dornálaí ó Bhéal Feirste agus beidh ceolchoirm ann agus beidh oíche nó cineál de disco faoin aer fosta. Beidh, you know, beidh na rudaí sin ar siúl taobh amuigh. Seachas sin, beidh, agus seachas ceol beo, but sin, an ceol beo, I guess inár gcás-sa, níl ann ach beirt cheoltóir a sheinneann in aice leis an deasc agus, you know, ní bheidh siad ins an dán ins an bhialann é féin but sin go díreach seachas sin ní féidir níos mó a dhéanamh. Ok, deir, déarfainn gur bliain go leith an-dúshlánach a bhí, a raibh ann, an raibh, le Covid daoibh sa Chultúrlann? Bhuel, bhí sé dúshlánach, bhí sé, you know, go speisialta ó tharla gur áit seo ina mbíonn go leor imeachtaí ar siúl agus ceann de na rudaí is mó sin na ranganna Gaeilge a bhíonn ar siúl againn anseo. You know bíonn ranganna Gaeilge anseo gach gach Céadaoin agus gach Satharn agus bíonn club óige anseo gach Luan agus rudaí rudaí mar sin nach raibh muid ábalta dul ar aghaidh leo le bliain go leith anuas. But the, you know, mar a rinne achan duine, bhí muid ábalta, bhog muid chóir a bheith gach rud ar líne. Agus ar bhealach bhí, bhí sin suimiúil mar sa chás sin, you know, bhí muid, bhí muid ábalta na ranganna a chur ar líne mar shampla agus sa chás sin bhí daoine ag logáil isteach ó fud fad an domhain. You know, bhí daoine ó Cheanada agus ó Meiriceá agus ó Sasana ag clárú do na ranganna sin. So bhí sin suimiúil. Agus you know, bhí muid ábalta ranganna ceardaíochta a chur ar fáil do pháistí, ranganna ceoil fosta. Bhí ranganna ceoil againn, ceol ar an sean-nós le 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 cúpla mí anuas bhí sin ag tarlú ar líne fosta agus ranganna ealaíne, you know, go díreach rudaí mar sin. But tá an ceart agat, chuaigh paindéim Covid 91 i bhfeidhm go mór ar imeachtaí anseo agus chuaigh sé i bhfeidhm fosta go mór ar an siopa mar ní raibh cead ag daoine teacht isteach but arís bhí an ceathrú póilí, bhí siad. Bhí siadsan ábalta gnó a dhéanamh ar líne ar líne agus leabharthaí a chur a sheachadadh chuig daoine, rudaí you know mar sin. Bhí siad tamall fosta ar an bhialann sa Chultúrlann mar ní raibh siad you know bhí siadsan druidte chóir a bheith ar feadh bliain iomlán agus you know rinne siad iarracht seirbhís seachadta a chur ar fáil ach bhí sin iontach iontach deacair agus iontach trom. So, you know, but níl muid linn féin, tá's agam gur tharla sin fud fad na tíre agus go raibh, you know, go raibh, go raibh ar achan grúpa, ar gach duine plé le cúrsaí ar an dóigh is fearr a dtiocfadh leo. Ok, yeah, tá sé, tá na srianta deacair do formhór na ndaoine in a lán tíortha, ní hamháin in Éirinn. Ok, Caoimhín, bhí sé deas caint ach chun teacht i dtreo dheireadh an agallaimh, ar mhaith leat aon teachtaireacht eile a thabhairt dár n-éisteoirí Raidió Bhaile Átha Cliath maidir le Cultúrlann McAdam Ó Fiaich sa lá atá inniu ann agus b'fhéidir faoi má tá aon rud speisialta eile beartaithe agaibh san am atá le teacht? Ok, bhí sé deas labhairt leat féin. Bhuel, de réir a chéile táimid ag teacht ar ais. You know, tá, mar shampla, tá an dánlann, tá dánlann mór againne, an t-aon dánlann amháin atá in iarthar Bhéal Feirste. Tá sin ar oscailt arís agus tá taispeántas úr ins an dánlann sin anois agus tá an siopa oscailte go hiomlán agus tá an bhialann oscailte go hiomlán agus de réir a chéile tá daoine ag teacht ar ais, you know, tá sé ciúin go leor go fóill but tá daoine ag teacht isteach arís agus ag bualadh lena chéile agus, you know, cuireann sé, cuireann sé sin, tugann sé sin tógáil croí do gach duine sin a fheiceáil. So, you know, rud atá. a bhfuil éileamh air ins an Chultúrlann. Tagann daoine agus cuireann siad spéis i stair na háite agus you know tugaim féin ar cuairt thart ar an áit iad agus taispeánaim taispeánaim dóibh na háiseanna agus na you know achan rud atá againne anseo agus labhraím faoi stair na Cultúrlainne agus stair an tsean-eaglais agus mar sin de. So tá suim ag daoine ansin agus tagann grúpaí ó ollscoileanna fud fad na tíre agus ó scoileanna agus you know bíonn, bíonn, bíonn ceardlanna ealaíne againne leis na daoine óga. So tá muid ag súil le sin a bheith ar ais. So you know tá, tá éisteoirí i mBaile Átha Cliath, má tá duine ar bith acu a bhfuil spéis acu nó suim acu teacht agus amharc thart ar an áit agus foghlaim faoin áit agus just go díreach le blaiseadh den áit a fháil, beidh fearadh na fáilte romhaibh. Agus go speisialta na grúpaí, you know, tá's agam go bhfuil grúpaí Gaeilge i mBaile Átha Cliath agus má, you know, grúpa ar bith agaibh ar mhaith libh teacht anseo ar cuairt agus just le hamharc thart ar an áit, Beidh fearadh na fáilte romhaibh, you know, agus má tá sé ceart go leor, tabharfaidh mé mo sheoladh ríomhphoist duit, a Gharráin. So, duine ar bith atá ag iarraidh teagmháil a dhéanamh liomsa faoi seo, is mise Caoimhín, so gheobhaidh tú mé ag caoimhín ag cultúrlann ponc ie. Sin furast go leor.